Агропромышленноҫ ҫитӗнӗвӗсем, ӑслӑлӑхри ҫӗнӗ меслетсем, ял вулавӑшӗнчи ҫӗнӗ кӗнекесем. Йӑлтах ҫак ӗҫсем «Ял вӑйӗ» проектра. Паян ӑна Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче пахаларӗҫ. Шутла пӗлсен питӗ вӑхӑтлӑ ҫак ӗҫпе ӗҫлеме пуҫланӑ тесе. Шӑпах ҫак сӑмахсенчен пуҫларӗ республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов республикӑри тӗрлӗ библиотекӑран пухӑннӑ ӗҫченсене саламланӑ май. Агропромышленность комплексӗнче вӑй хуракансене, тӗрлӗ ҫимӗҫ туса илекен предприятисенче тӑрӑшакансене ку тытӑмри ҫӗнӗлӗхсем ҫинчен пӗлме ҫӑмӑлрах пулӗ. Ятарлӑ кӗнеке, хаҫат-журнал ал айӗнче пулӗ. Паян эпир ҫак комплекссене хатӗрленӗ, вӗсене 40 кӗнеке майлӑ паратпӑр. Ҫак проекта эпир чи малтанах ял хуҫалӑх специалисчӗсемпе пӗрле ирттересшӗн. Вӗсене библиотекӑна чӗнсе ҫӗнӗ технологисем, ҫӗнӗ майсем пирки каласа кӑтартасшӑн. Ҫавӑнпа та унсӑр пуҫне эпир библиотекӑсенче любительское объединение, клубсем пуҫтарасшӑн. Мӗн тесессӗн кашни енӗпе хастар ӗҫлекен ҫынсем питӗ нумай ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑнпа та вӗсем хӑйсен опычӗ пирки каласа кӑтартнӑ чухне те, каласа панӑ чухне те питӗ интереслӗ пулмалла пек туйӑнать пире. Пӗтӗмӗшле илсен пирӗн ялти библиотекӑсен ӗҫне ҫӳлерех шая хӑпартасшӑн. Кӗнекесенче тӗрлӗ усӑллӑ информаци, ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗхе тӗрӗс апатлантарассинчен пуҫласа пахча ҫимӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстересси таран. Ял хуҫалӑх аталанса пырать. Ял ача садӗнчен пуҫласа агролаборатори классем уҫӑлаҫҫӗ, шкулта та вӗрентеҫҫӗ. Пирӗн библиотекӑра та ҫакӑн пек кӗнекесем пулни питӗ савӑнтарать. Интернетра пӗтӗмпех вуласа пӗтереймесен те кӗнеке ал айӗнче пулни вӑл яланах пулӑшу тесе шутлатпӑр. Проектпа килӗшӳллӗн ял, район библиотекисенче семинарсем те ирттерме палӑртнӑ.